Echa Akashvani Itanagar. Machela puchi jihung asulini etani si Idu Mishmi ahola keji dargalombo. India machi Election Commission me ona Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan done Telangana machi assembly election akha machi ini la hoya ga bakha. Mizoram machi assembly election he igawe tangala puchi 7 machi ni akhagai bo maho Chhattisgarh assembly election he tangala puchi 7 done 10 machi ni akhagai bo kha. Madhya Pradesh machi tangala puchi 10 machi ni, Rajasthan machi tangala puchi 83 machi ni aidone Telangana machi he tangala puchi 13 machi ni assembly election akhagai bo kha. State manga hoya machi chotea vote he abe maola puchi 3 machi ni inipa thuga uda ne Chief Election Commissioner Rajiv Kumar me ona me Delhi mane aho media mugo chichaga mahola kegane echa election he hanu Lok Sabha election akhao mo ehe achi imtando ge bane assembly election da laga chikha. Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me libacha mitu birli ni machi ni Uttarakhand Dehradun machi Raj Bhavan mane Uttarakhand Governor Lieutenant General Retired Gurmeet Singh go chorga gene cultural yechu eke daga we lapra ge Uttarakhand ne Arunachal Pradesh machi me jo tamama jo arga we thopu chipo chichaga lada la hoga. Karuchi de done ashishe na pramna ewen jota atikani machi aja babu done aja thuya me ahito daga prauda ne echakani me la onga chikha. Upper Siang District machi Yingkiong la prage a district ma he Angung Nala ne Sarniok Hydel Station me taiba ne libacha jama ho liba electric power nga bada la hoga. Angong ne Yingkiong ebagachi 33 kilovolt line elete bada ne Yingkiong Electrical Division machi Executive Engineer ajame aha echala puchi 3 machi ni la hoya bachi maho Angung Nala Micro Hydel Station he elete ba huni bada la hoga. Nana aiwa ge bane apate nauma wega da ne Power Department machi me la hoga. Kurung Kumey DC Ibom Tao me ahambaya ga SP Bomken Basar done Zilla Parishad Chairperson Dare Mada atu gane Nyapin, Sangram, Phasang done Nyabia Circle atikama melo gi bama ho Phasang atikochi PHC tamako o PWD staff o IB done aiche Lungsa atikochi badminton court ai done Nyapin ne Sangram atikachi aiche ajendega mama athusu bakha. Ngatho to michi me a imu ke bane inimu ajopo athutho machaji nane Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer aja done Urban Development Commissioner aja Pawan Kumar Sain me buni a thopuchi po Tezu machi ajo thuya me program akhaga maho chicha maho lagane ume baha school ma ijmaho English to Assam doche English ajopo athutho taga bene payaba elada laga chikha. Arunachal Pradesh machi mukani me etanu abe Goa mane National Games tamaga akhagai bo machi Championship Advisory Board CSB machi member saga hibakha. Arunachal Taekwondo Association ATA member, referee, Taekwondo Federation of India Vice President done Arunachal Pradesh Education Department machi Youth Wellness Officer aja L Sukun Singh ne ATA referee done ATA chairman Burik Pamo me CSB machi member done referee sagene Goa machi National Games tamaga akhagai bo ma imigai bo kha. ICC World Cup cricket ma India me ebaya Australia he 6 wicket mane anega bakha. Tamil Nadu Chennai machi M A Chidambaram Stadium mane Australia me ehea huga ne 49 over 3 ball ma 199 run hutega bado India me hwala maga ne 41 over 2 ball ma 201 run hutega bachikha. India ge bane KL Rahul me 97 run aidone Virat Kohli me 75 run hutega bachikha. Eta injata chi Idu Mishmi aho alima ondo bai.